Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik The Hunter op Plattdüütsch. Ja, ik bün hier in dat Revier Hemmedaal. Hier is immer iesig koolt. Un mit dorbi is ok Mister Spock. Un zwar bün ik hier, wiel ik Bruunbären jagen will. Ik nehm an Turnier deel un op de ligg ik in'n Moment op Platz op 154, glööv ik. Un ik mutt Bruunbären jagen. Waffe nehm ik mit den Bogen un den Recurve-Bogen un miene 7 Millimeter, wo ik immer mit jaag. Verbandstüüg heff ik mit, Dings heff ik mit. Klamotten, dat Übliche hier, dormit man nich opfrüst un tarnt is. Un Utrüstung heff ik mit, ja, för Elch, för den Voss, för Reh un för Rentier. Dat Renndeer. Ja, un natürlich en Fernglas un mien Deo. Ja, un zwar heff ik hier en Fatt, wat ik güstern opfüllt heff. Dat is, wacht mal. Dor boven. Dor will ik ok jagen von Hoochsitz ut. Denn mal kieken, wat wi so togange kriegt. Spock, hierher. So. Wo heff ik mi al inpüsselt? Nee. Dor ik meist immer, ik heff meist immer so 50 Anwendungen un wenn de ofklungen is, denn püsel ik mi nee, immer weer nee in. Man vergeet dat ok immer. Ik vergeet dat ok immer, kort vör de Jagd to maken. Ja, egentlich wull ik ja vandaag bloots Bruunbären jagen. De annere Viechereen wull ik leven laten, es sei denn, dor is wirklich wat op den Weg, wat mi interesseren kunn. Natürlich, en Elchbullen lett man ok nich links liggen, ne? Oder ik sörg dorför, dat de denn links liggt. Oder rechts. Ja, disse Dele worrn wat länger. Ik wull ja woll sehn, dat ik dat so 1, 2 Stunnen villicht. Mutt ik jetzt mal kieken, wo dat klappt. Wiel länger as 2 Stunnen kann ik nich spelen, wiel ik noch wat vör heff. Na, man hett doch gor nix höört. Noch keen Rehbock, wat schreit hett. Ja, dat Fatt, dat is 500 Meter entfernt, wiel 400 Meter mutt man ja entfernt ween, sünst geiht dat ja nich, ne? Kann man dat Telt nich opstellen. Dor is al mal wat. Nu weer dat ja ganz nützlich, wenn dat al... Nö. 20 bit 45 Minuten. Nix för us. Nix för us. So. 200 Meter noch, denn sünd wi dor. Wat hebbt wi hier? Wat is dat? En Sneehahn hier? Ach Mensch. Noch ene. Sünd dor twee. Dree. Ja, dor bün ik jetzt in Level 2 eerst in Fährten lesen. Wiel ik de nich all to oft jagen do. Aver man kann ja mal versöken. Villicht sitten de, meist fleegt de ja. Sag, harr ik dat wusst, dat de nu hier sünd, denn harr ik mi de 22 Millimeter mitnahmen. Ik laat mi al weer oflenken, markt ji dat? Aver nee, dat is trügg, dat is genau de Eck, wo ik herkaam. De sünd dor nich mehr. Aver dor achtern is ok noch, dor is ok noch en Fährte. Mal sehn, wat de seggen deit. Ok in de Richtung. Ach, du büst dat. Ik doch, okay, ik meen, ik harr dor al en Hoorn sehn. Mann, Mann, Mann. Spock. Aha. De is hier irgendwo. Also, dat is nee, dat heff ik hier noch nie hatt, dat hier Höhner ünnerwegens sünd. Hund, kumm mal daal. So. Oh, ik heff noch nich laden. Hier flegen ok Höhner. So, hebbt ji sehn, de eerste Beer dor achtern, de is al ofhaut. Aver dat sall us nich wieder stören, de kamen weer. So, nu mutt ik bloots mien Plätzken finnen. Mit de olle Boomstöhle dor, dor. arger ik mi ja immer mit un an, ne? Dor achtern is he. So, du smittst di hier ok mal hen. Un ik do instiegen. Un nu luren wi mal, of dat wat kummt. Dat is en Reh. Wiefken. Bün ja neegierig. Also so veel ünnerwegs sünd hier nich, also. So Footafdrücke seh ik hier nich allto veel. Dor achtern is een. Ach, nu heff ik hier nix to drinken. Schiete. Ja, dat Fatt steiht dor achter den lütten Boom. Mutt noch even mal in de Entfernung. Dat is 14 Meter. Dat Fatt is 20 Meter. 15. 22 de Boom. 21. Ja, dat sünd so Punkte, wenn ik mal mit 'n Bogen scheten will, weetst du? Ja, nu mööt wi wachten. Un in de Tiet, wo ik luur, meld ik mi mal even kört af. Bit foort. So, hier hett jüst en Elchbullen ropen. De kummt ut de Richtung. Un dor will ik mal kieken, of ik de hier krieg, dormit wi en beten wat to scheten hebbt mit 'n Bogen. Villicht hebbt wi Glück un de kummt. Dat kann allerdings 'ne Wiel düren, wiel de is doch en Stück weg. Ja, hier klötert ok immer noch Höhner rüm. De kunnen hier mal even notlanden, ne? Dor is he. Kumpel. He kunn kamen. Geev Gas, Olle. Ik frei mi. Dat do ik ja ganz geerne. So. Ik söök mi immer beter lever so'n Plätzken, wo de Biester na mi henkaamt, as dat ik immer achteran lopen mutt. Ik hebb vör poor Daag mit Friesen Michi un Opa Charlie jaagt. Ik hebb twee Twee erwischt. Oder dree heff ik ofschaten. Un dorvun weer ene, heff ik mit de verkehrte Flinte schaten. Aver wirklich nix. Bi mi is allens slecht. Ik heff lopen, denn heff ik de anschaten un ik heff woll fieve anschaten mit 'n Bogen denn, wiel ik wull ja keen Krach maken. Ik wull de, nee, ik heff noch nich mal mit 'n Bogen schaten. Dat stimmt gor nich. Ik heff de alle mit de 7 Millimeter schaten. Un ik heff nix weer funnen. Un Opa Charlie, de harr 16 ofscheten. Michi harr ok, weet nich, ok, de hett ok noch Göse schaten. Ik mutt seggen, wi weren ok alle getrennt ünnerwegens. Aver ik heff dor överhaupt keen Glück hatt. Ik kreisel hier rüm, bün ik noch in de richtigen Richtung? Ja. Ja, wenn man wachtet, mutt man ja Geduld hebben, ne? Wo lang sünd wi nu hier? De olle Boer, de mutt ok al bold weer trüggkamen hier. Ik heff jüst al, denk al op Hoochdüütsch Bär, wo heet dat noch op Platt? Un dat heet Boor. Dat is mi jüst weer infullen. Mien Oma see dat immer, Boor. Ik heff immer so'n Teddy hatt, ne? Un de: Wo hest dien Boor? Seh ji al wat? Ik seh noch nix. De meesten seht dat ja immer ehr as ik. Wenn du bi Elche dat Ropen nich vergettst, de dreihen ja immer goot weer torügge. So Reh un so, de vergett dat ja nich, ne? Aver disse Elche, de sünd so blööd. Denn hett man letztes Glück, dat de Bulle denn, de hett dat vergeten, is weglopen. Un irgend so'n dösige Kau, de weer denn natürlich. En Reh, en Wiefken, de bruuk wi ok nich. Ja, wie geseggt, för alle, de sik nu eerst toschaltet hebbt, ik bün hier op Jagd na 'n Bruunboor. Aver noch hebbt wi nix. Hallo. De laten so goot Tiet, ne? Hopentlich kummt de ok noch. Mit en beten Glück hangt de jetzt achtern vör den ollen Felsen dor. Wie ik hier noch keen Boomsitz harr, dor heff ik immer von dor achtern von den Felsen dor jaagt. Von de, dor heff ik mal hier in ene Jacht 10 Stück schaten. Mit tüsken en Sleefken. Hallo. Also so wiet weg, dat de mi nich hören deit, kann de nich ween. Weetst wat, ik glööv, den köönt wi vergeten. Na ja, ik luer mal wieder. Un wenn de weer kummt, denn seht wi us weer. Bit dahen. So, dor bün ik weer. Hier, seht ji dor. Kandidat Nummer 1 is dor. Ik will jetzt ok nich lange wachten. De wittert mi nämlich ziemlich fröh. De kriggt vull een op de Twalven. So, jetzt, ja, dat warrt ok ja düer. Dreemal muss ik dor achteran ballern, ey. Oh, foort even naladen. So. Den hebbt wi. Nu bün ik ja gespannt. Wo wi landen. Ik tipp ja weer tüschen 100 un 150. Aver dat weet man ja. Aver wie geseggt, wenn man wachtet un man 'n beten Geduld hett, denn kummt de ok. Hett de aver ok ja 37 Minuten düürt, ne? Also ik heff 'ne Uhr mitlopen, wo lang ik jage jetzt, also 37 Minuten. Körper. Ja, den heff ik ok, ja. Dreemal drapen. Vörne, achtern un in de Midde, harr ik woll seggt. So, Schädel. Dor kann man mal sehn, hier Schädel, dat maakt de nix. So löppt de ja so üm wieder, ne? Fröher kunn man immer, wenn man de op Kopp schoot, weren de immer weg. Aver dat is nu gor nich mehr so. 40 Meter Körper un Beckenknochen, Eingeweide. Dat un de Rest hier, vörne un achtern. Un de Körper, dat kannst seggen, Streifschuss. 23er. So, schade, he blendet nu nich in, wo ik stah. Mist. Dat weer ja mal interessant ween, ne? Oder dor is irgendwat, wat ik noch nich schaten hebb. Is dor noch wat tokamen, wat ik nich weet? Aver mal even kieken. Villicht kummt ja noch een. Een, de en beten beter is. 42 hett de noch. Dor is mien Boomstohl. Hä, de Hunde blievt nu liggen, wenn man schütt. Fröher lepen de mal weer los. Fallt mi so op. So. Ja, de Elk, de ik dor ropen hebb, de hett sik nich weer sehn laten. Hier, de Höhner sünd immer noch dor, de höör ik immer noch. Ja, un wi seht us later weer, wenn weer wat passeert. Bit denn. So, dor bün ik weer. Jetzt de tweede Versöke mit den Elchbullen. He is ünnerwegs. De kummt allerdings so dämlich, ik glööv gor nich, dat ik de scheten kann. Aver mal afwachten. Also, he kummt dichter jetzt. He was en ganzet Enn weg, as he ropen hett, dor heff ik immer callt un nu hett he weer ropen un nu is he al en Enn dichter. Also, ik glööv, de is op 'n Weg. Dit Mal wachten wi nich umsünst. Nu mööt wi mal afwachten. Wenn de von dor achtern kummt, denn weet wi 't eerst, wenn de op 30 Meter dran is. Aver mal afwachten. Ja, dat olle Fatt, dat steiht woll noch lang genoog. Dat heff ik jetzt, wann heff ik dat, ja, 24 Stünnen her. In reale Tiet, dat ik dat opstellt heff, aver man hett mi mal vertellt, de lockt dann nur 3 Stünnen. Also, dat de sien Vull erreicht hett, dat glööv ik nich. Nich, Spocky? Kunn sik woll mal weer mellen, dormit ik ungefähr weet, wo de is. Dor is se. Dor is se, dor is se, dor is se. De laat ik noch en bietjen dichter kamen un denn will ik de mit 'n Bogen scheten. Hoop ja, dat dat klappt. Ik kann mit 'n Bogen nich allto goot ümgahn, weet ji. Ja, is goot. Wi freit us ok. Kumm her, Kollege. Hallo? Wo büst du hen? Also, ik dach, de is al. De weet ja genau, wo 't maken mutt, ne? De is seker al länger bi The Hunter. Immer fein in Deckung blieven. Wo oft de woll al ofschaten worrn is. Wo wiet is de Boom denn weg? 23 Meter. Wenn he an de vörbi is. Ik bün dran. Dreiht he weer of. Hier, seht ji, dat is dat, wat ik meen. Wenn man länger nich callt, denn vergeet he dat. Hier, nu överleggt he weer, weer dor wat oder weer dor nix? Will de wat von mi? Bün ik gemeen? Ja, laat mi mal noch mal kieken. Kunn ween, dat dor irgendwat is. Nu hett he 't ielig. Laat mi mal foort mien Bogen nehmen hier. Jetzt is he weer op 30 Meter, nu kann man em weer hören. So, nu kannst du stahn blieven. Dat weer en saubern Schööt. Hebbt ji dat sehn? So wie de in de Knee gahn is, entweder beide Lungen oder en Hartschoot. Aver de keem von de Richtung, de letzte. Egal. Even kieken, of dor wat för gifft. Noch üm de Fährt so'n bietjen opnehmen, wa? Oh nee, de hett en goden Placken. So, wat gifft denn? Rechte Lunge. Kien Hart, schaad, ik dach woll, dat weer en Hart drop ween, aver doch woll nich. Al weer en Mission fertig. Dat se dat nich op Düütsch inblennen köönt, ne? Mister Spock, du büst fein, du liggst hier jetzt al ene Stunde lang. Weer de hier? Ach, dor. En Wiefken. Kummt man mal en bietjen dichter hier. Kann man mal en bietjen klötern. Villicht is dor ja en Bulle bi. Wiefken höört dor nich op, nur Bullen. Ja. Ik meld mi weer, wenn sik wat deit, ne? Bit. foort. Ja, dor bün ik weer. So, wi kriegt hier Besöök. Ik höör zwar immer blots Wiefken, aver af un to anschienend sünd ok Bullen mit tüschen. De kaamt dichter. Un zwar Rendeers. Wie vörhen schon vertellt, also wenn dat jetzt blots Wiefken sünd, denn höört de nich op miene Klöteree. Aver wenn dor Bullen bi sünd. Ja, kiek, dor is al en Mantje. Denn kummt de. Hierher. Ik bün hier an't Fegen. Ja, kumm. Einzeln, wenn 't geiht, richtig. Einzeln, immer einzeln. Un de Rest mutt dor blieven, genau. So harr ik dat geerne. Na, kumm dichter, kumm dichter. Wo wiet büst du weg? 27 Meter. Richtig so. Wieder, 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 wieder. Wieder. De is nich doot, de slöppt blots. Kumm, kumm, kumm. Aver du büst de Moiere. Ja, ji blievt alle stahn. Ja, gah man even to kieken. Ha. Nich weglopen hier. Kumm, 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 kumm. Ah, von de anner Siet, dor seh ik jo nich. Schiete. Na, kumm. Den enen harr ik noch hebben kunnt. Dat weren de beiden Mantjes seker, wa? De annern reageren jetzt nich mehr. Gah noch nich weg. Ik klöter noch en bietjen wieder. Kann ja ween, dat ik noch Glück hebb. De sünd weg jetzt. Aver twee Stück immerhin, ne? Hier, dor kann man sehn, wenn de Mantjes rut sünd, rutschaten sünd, denn is vörbi. Wobi, bi de ene weet ik noch nich mal, of dat en Mantje is. Ik glööv, de sünd weg. Oder? Ach, en Blödsinn. Nee, ik glööv, dat weer 't. Denn laat mal even kieken. Fang wi eerst mal mit den Lütten an. Ik meen, dat dat beides Mantjes sünd, aver dor bün ik mi jetzt nich so seker bi dissen hier. Jo. 220. Un du? Nee, oh, dat is en Wiefken ween. Aver hier, mehr as de Bulle. Dor kann man mal sehn. Ja, dat weer 't. Wenn 't denn wieder geiht, denn segg ik weer Bescheed, ne? Oder ji seht dat ja, wenn 't wieder geiht. So, dor bün ik al weer. Wi kriegt Besöök. Dor, seht ji dat? En Wiefken. Nich allto groot, aver för us langt dat. Kumm her, dat weer en Nackenschoot, ey. Noch een in Moors. Ah, geiht doch. Zwar keen moien Treffer, aver Hauptsaak doot, ne? Hauptsaak weg. Dor kann ik ok oprecht hengahn. Ja, dat gung ziemlich zackig, na de hier Rendeers gung dat egentlich flott. Keen 5 Minuten. So. Linke Lunge un Körper. Ik heff doch von baven so schräg dörschaten, ne? Na ja, de kann an den Halswirbel ok vörbigahn ween. 19er. De anner weer en 23er. Goot, dat anner weer en Mantje, dit is nu en Wiefken. Egal. Wi hebbt em. So. 42 hett he noch. Hett ja in 1:24 Stunnen 8 Einheiten verbruukt. Hier, dat is Spock. Eenfach vörbildlich. De liggt dor jetzt siet 1 Stunde, 29 Minuten un 8 Sekunnen. Jo. Ja. Ja, ik kunn ja nu ja wat von doden Hund vertellen, aver Spock leevt ja noch. Gott sei Dank. Mittlerwiel is dat en richtigen Profi worrn. Sünst leep he immer noch los, wenn ik scheet, aver jetzt blifft he fein liggen. So is he noch fit, wenn he weer to Huus is. Ja, ik maak hier mal weer en Snee. Wi seht us, wenn 't wiedergeiht. Ja, so, hier hett jetzt en, ik mutt mal en beten dichter ran, so, hier hett jetzt en Reh ropen. Un dat word jetzt de krönende Afsluss von disse Jagd. Ik gah dor jetzt na den Boom hen, dat is en Mantje. Oh, ik gah geduckt. Denn call ik de hier vör dissen Boom. So. Un jetzt geiht dat zügig weer torüch op mien Hocker. Un denn mutt ik Sluss maken, miene 2 Stünnen sünd üm. Ik heff nämlich noch wat anners vör. So. Nu mutt ik ok blots noch, wo bün ik denn överhaupt? Mutt ik mi orienteren, dor. Nu mutt ik ok blots in Blicken laten. De scheet ik denn ok mit den Bogen. Ik bün ja gespannt, of de kummt. De kummt van dor achtern. Hier, he kummt, he kummt, seh ik dat dor, dor kummt he. Aver wie geseggt, de sünd leep empfindlich. Dor is he. Ah, de löppt weer. Ah, wat schall de denn? Ik heff doch ganz woanners callt. Seh ji dat? Dor kumm ik doch gor nich hen. Ik heff dor achtern an den Boom callt. Un de Dödel. Ik heff de. Dat hebbt ji doch jetzt sehn. Ik heff achtern an den Boom callt, 20 Meter entfernt, un de kummt hier na mien Platz hen. Dorüm do ik dat ja, wiel wenn de hier unnern hett, dor heff ik kene Chance. Dor kummt man nich an. Dor is de nächste. Twee, dat is ja super. De löppt jetzt ok weer so dösig. Oh, dor weren noch mehr, oh, dor weren noch mehr Böcke ween. Hebbt ji dat sehn? Ja, ja. Alles kann man nich hebben. Aver de was an'n dichtsten. Un wer toeerst kummt, de mahlt toeerst, ne? Na ja, nu heff ik den Bogen wenigstens noch en beten op Level 6 hoochkregen. Egal, ik mutt jetzt Sluss maken, sünst schaff ik dat nich mehr. Wat ik noch vör heff. So, mal even kieken, wat wi dor binanner schoten hebbt. 7 Meter, Wirbelsäule. Gott, Wirbelsäule un Halswirbel un so, de breken meist immer foort binanner. Un de dor achter noch in. So. De hett ok feine Nacken. Ok Wirbelsäule. Dat is immer fein, de klappen so binanner. Ja, un wenn ji weten willt, wo 't wiedergeiht, oder ji jo fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat frett so ut, kiekt jo den nächsten Deel an. Mister Spock, de nix to doon hett, un ik, wi seht us in'n nächsten Deel. Bit dahen, winke. Ik hebb winke seggt. Also, männichmal is mien Programm ja wat stuur.